Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 9 tarík Epril 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán beci zoruri koumi hóbor. Foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagir midiyaye dawa gorédde, goto 8 dinor bútore Arkanot hás gorí Mongdur uttore takriban 40 zon foijjonto Rohingyar freedom fighteror manúic Mog bagiye maijjé hén hoi jútha dawa gorér. Fúañti fúañti aró 10 zon foijjonto manúic ókkol dóijje ziín Rohingyar freedom fighter loiyaré totallukat asé hén hoi dawa gorér. Matlab, Eprilor 1 taríkor lóti Mongdur uttore zaga eleka ókkol sáf gorér Mog bagiye, zeçé Rohingyar freedom fighterore maijjé 40 zon, 10 zon dóijje hén hoi ziín jútha dawa gorér, iínor ultha gelde 4 taríkor mazé Mongdur uttore zibá Satkainna farar elekar mazé Rohingyar freedom fighter adde Mog bagir dormiyanor mazé larái óiye, takriban beca beci nuksan óiye Mog bagittú, zane óiti, male óiti, ar endilla zinda óiti. Yar baade Mongdur uttore ziín Cuezar eleka óiti loiyaré Mangala, Ferampuru, ikká ziín Mog bagi ókkol accíl, híin uijjon ehón ziyanor mazé larái mukabela óiyaré bari nuksan óiye éçe nigiyé goi de asé. Yar baade oiya noiya ilzam di Rohingyar pablik ókkolore zulum goríbolla buliyaré beca beci manúic ókkol gireftar goijjé. Héttu sai sai kessú eri dileyó ehón lóti ek dorzon foijjonto Rohingya ókkolore gireftar gorí háñze felaiyé, honó hóbor sára, femili membor ókkole, faijja ókkole hóbor nofar. Yar baade beca beci Rohingya ókkol Bangladecót zan basai dáiye goi de asé. Ar oinno oinno báiyain ókkol ehóno ilzam diyé de híin zaga zaga luwai roiyé. Ehón zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Mongdur uttore hoyekkán farar mazé beca beci zulum gorér buliyaré Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Aró noiya ilzam diyaré gireftar goijjé de Rohingya ókkolore marar mazé ekkuare mori giyé goi de endilla asé. Híinore arekbar larair mazé mara giyé Mog bagir héng hoi Mog bagir midiya ar Mog bagir torfóttu elan gorédde yó asé. Yíanolla hás gorí ehón ehón Mongdur uttor saidot kessú Rohingya ókkol basi asé de, hítarar uore beca beci zulum gorédde yían elekar lokal report zana giyé. Yar baade dusra zoruri hóbor óilde, Bangladecór ehónor Daktor Muhammod Yunusor hókumote hás gorí Rohingyar mamalalla buliyaré mutayin goijjé de Daktor Holilur Rahmane uggúa boyan diyé giyé de háilla. Boyan híbar mazé hoiyé de, foila cúrur mazé Bangladecór decór pablik ókkolore hétab goijjé de, Bangladec loi Folostin gobza loiyaré bicí dure, mogor Bangladecór manúic Folostin gobzalla buliyaré dimokrecon hórtal ókkol gorér, mogor nizor matár uore arekkán gobza boni giyé goi de yíanolla buliyaré honó hórtal, honó hotábattára Bangladecór maincé nohoór héng hoi Daktor Holilur Rahmane boyanor mazé zahér goijjé. Fúañti aró hoódde, Bangladecór awame hámica muzlumolla buliyaré awaz tule ar muzlumor fúañti tíya. Yían mochhúr. Yar baade nizor matár uore ziyán fóros ói táikke, hás gorí Rohingyar mamala, yíanolla buliyaré awamottú tíyonnán beca beci zoruri dorkar hoiyé. Héndilla muzlumolla imandarir sáñte awaz tulédde óile zorur Bangladecór maincóttu hás gorí Rohingyalla buliyaré awaz tulón, hórtal gorón, yían bicí dorkar de yíanoré hoiyé. Aró bicí hotá ókkol hoiyé de, héçe bútore bicí zoruri hotá hoiyé de, mottú córom lage oinno oinno decór mazé zailé, hás gorí Rohingyar mutallek fusár loilé, ar Bangladecór awam decóitta ókkole iín Rohingyalla buliyaré ki gorér ki nogorér, yíanor juab di nofarí. Yíanolla hás gorí Bangladecór maincé hámica duniyar alomi mosolar uore bicí dhoóñr uñca awaz tulé. Yíanor mazé uán noó de, kessú musolmanor bútore bála ar kessú hóraf, héndilla nobuzón sá, hodún maincólla awaz tulí ar hodúnolla nizam mari tágon, yián bilkúl insáf noó. Hétolla hás gorí ziyán nizor matár uore Rohingya musolman ókkolor mamela asé, yiánoré hál gorón nizolla yó behétor, ar hás gorí mozlum hísafe Rohingya zatilla bóliyaré Bangladecór manúic beggúnottú ekkattha óiyaré hókumot loi miliyaré fúañti ham gorí zonor mazé sáñt donot becá-becí zorurot héen hoi hoiyé dé asé. Motolob, musolmanor ducmon musolman noóito bóliyaré aijja musolmane fura duniyai fota gorí faittó. Héndilla ódode Rohingyar ducmon Rohingya noóito bóliyaré aijja bicí deri lotiyaré Rohingyaye azadi, Rohingyaye nizor hók hásil gorí faittó. Motolob, ehónor woktór mazé Israilor prodakt ókkol baikot gorón yián dhoóñr ham noó. Israilor prodakt baikot gorónottú aró prodakt ín besedde, sóru saman besedde duandar iínoré baikot gorón, yián óilde asóli mozlumolla bóliyaré awaz tula, mehénnot gorá. Motolob, Rohingya zatir uore yó modot gorá óiye dé, Rohingya wapes zai faribálla bóliyaré Rohingyar ducmon ókkol ziín Mog Borma asé, hítarar loiyaré Rohingyar fisóttu tíyon, mukabela gorón, bodhar kúli don noó, ar hítarar loiyaré hás karbar aza kúla rakón yián noó. Rohingyar hókolla, Rohingyar azadilla loródde, mukabela goródde ducmon loiyaré íinoré dóriyaré ziyól golai don yián noó. Ekzon Rohingyaré bol diyaré arekzonoré maribólla mouka gorí don yián modot noó. Rohingyar especial nomainda Dhaktor Holilur Rahmane yián buzáibolla kucíc goijjé dé. Motolob, tuáñr kirdar, tuáñr pehcán, tuñí ziyán gorór híyan loiyaré tuáñre sinno óibo dé. Noóile ek namor manúic házar házar asé, mogor Rohingya koumor bútore Ataulla házar házar asé, mogor fottí Ataulla eddhíla noó, ham loiyaré pehcán. Sinno dé ham loiyaré, nam loiyaré noó. Hétolla koumor bútore mochúr óibolla gail fúniyaré yó mochúr ói fare. Motolob, gail fúni mochúr ódde asé, mogor mokbuliyot, kabeliyot, iín ói faribólla bóliyaré becá-becí mehénnot, kurbanir zorurot. Yar baade mokbuliyot, kabeliyot óde. Tamam Rohingya bái boináin, hás gorí ehónor young generation ókkol, nuwa nosol ókkol, youth ókkol, ekkán hotá zorur yad rakíba. Zindigir mazé arekzonoré borbad goríbolla zedún wokto guzara gorí félair, zedún wokto félai dir, hé wokto híinor mazé cáyod óit fare kamiyab foijjonto ói zetam boi. Motolob, ze wokto thaimman arekzonoré borbad goríbolla lagair, cáyod hé wokto thaim híyan nizor kamiyabir wokto yó óit fare, yíanoré arekzonor borbadilla félai didde. Ar hédun kucíc nizor kamiyabilla goittám bóliyaré kamiyabó ói zetam boi. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, manúic uba honó ottór mazé nakam noó, ze manúiccúaye sairgán hotáre nizor bútore cúpai raké, arekzonor muúntu boyan nogoré. Ek lombóror mazé nizor rasmal, motolob nizottú hodún arang asé dé yián nohón. Dui lombóror mazé nizor doulotor hotá arekzonoré nohón. Tin lombóror mazé ektelafor woktór mazé nize ekkán fáisalar mazé zon, motolob somajor bútore ektelaf solodde óile nizor honó rai nodon. Sair lombóror mazé tuñí sófor goródde, aibar zaibar yián honikkoré boyan nogorón, hoçé zor hoçé nozor yián. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.